Bienvenidos a un nuevo video. Hoy les voy a enseñar a cómo solucionar el error 800100038, ese error que te sale cuando instalas algo. Si no te funciona lo puedes dejar aquí en los comentarios, así yo pueda encontrar una solución más efectiva, al menos a mí sí me funciona. Lo primero es formatear una memoria USB con estas opciones que ves en pantalla. Como ustedes pusieron la memoria USB en la PS3, les aparecerá algo aquí, a mí no me sale. Entran a tienda de juegos, y la copian a la memoria. Si quieren tener este archivo, van a buscar por YouTube lo siguiente. Y buscan lo que hay en la pantalla. Ustedes se irán a las opciones que pongo en la pantalla. Volvamos, ahora sacan la memoria y la ponen a la PS3. Ya estando en la PS3, haremos lo siguiente. No le den importancia a esa aplicación, ustedes solo tendrá el administrador de archivos, entra en ese archivo y harán lo que yo hago. Perdonen los saltos de pantalla, es que hay veces en las que mi PS3 se queda parada. Ya estando aquí, irán a los ajustes del sistema, y formatearán la Play de forma rápida. Yo no la formatearé, pero cuando ustedes la formateen, se les quedará un archivo llamado administrador de archivos. Luego irán al navegador de internet, para habilitar el debug PKG enable. Escribe lo que hay en la pantalla. Yo no la pagaré para hacer más rápido. Esa opción que está en gris estará disponible cuando se habilite, para saber si se les habilitó aparecerán letras verdes. Cuando se les habilite, apretarán la opción de abajo y les dirá salir. No le den importancia a esa aplicación, ustedes solo tendrá el administrador de archivos, entra en ese archivo y harán lo que yo hago. Como ustedes pusieron la memoria USB en la PS3, les aparecerá algo aquí, a mí no me sale porque no la conecte, pulsera OK se les instalará, cuando se les instale apagarán la PS3. Hacemos esto para que la tienda sirva. Yo no la pagaré para hacer más rápido el video. Como verán la tienda, les enseñaré dónde están los juegos.
Aquí grabé la vez en la que se me instaló este hermoso juego. Salteamos la instalación. Sí, y si se me pudo, espero haberles ayudado, me despido, adiós. Que Dios los bendiga.